Alla vigilia di Ferragosto, Bartolia, Elena e Lusella decidono di fare il pane. Per dare loro una mano arrivano Michele e Mintonia, comari piuttosto pettegoli di Battonia. Ele, a nde l'azunghimus, ite naras, m'est parende tostina. Ma bie tue, eo non mi so sigurande. Aisetamus chi benzat Si isetamus a cussa andamus a tarde, sasi, no ch'at a benner mesaustu a novas. Lis at a esser ispiau su capusòrigu oje manzanu. Qualcuno bussa alla porta. Bene bennias! Ello, non bos pariat galora? Io, ma chi su pabianne su custa uddo. Non mi logrerant a pesare no oje manzanu. Ite prus? No as a aer pèrdiu su sonnu in Muriani istanotte? In mesu sos sonnos ite faries oje? Pare a non nd'amos lamenta mala. E a cuss'ala. Lassemus a fizu bonu. Tziu Mintò, bois a biazais in internet? No, Rosaita, me solu in postale eo biazo. Ma tue puru sa chi l'at fata issa. Luisa, lassa sa zente in psiria. Mi che tue, mancu dimandau t'apo. Ite faghes oje? Moies chi sun cuddos a sartu. Eh, da chi ora in poi as a lasciare battolo, eo puru dae sos pabiledda. E mancu tui te paret. Nada nudda bia. Però no s'at fatu nudda de malu, gràssias a Deus, petzi cosa 'e passada a lau. Ei, menzus a li azunghere unu tzicu abba, andat lenta, paret immensu su pane. Luisa, fatichende unu tzicu abba, mi. Amos finas sas ispianadas de che ghetare. Mariangela Antone m'at dimandau si chene su io vinti chilos na est a bi ojuvare su 'izu. Ih, cussu si est unu bell'omine. Non che a su Sarvadore, at a dispiaghere Deus. A s'argalana a tue diat essere un'omine gasi mancu ti deghet. Chie est ande? Chie est custu Sarvadore? No det esser mancu cussu riccone de Sarvadore Masuri, no? Zustu, propriu issu est. Custa pudessia non nde bolet mancu s'intesa 'e si lu piare. No est tirchiu e lezu e artu. Mancàula est. Cosa mi che bier in cussu. Uh! Fintzas sa fudda mi pesat. E poi, totu su dinari chi at, non zuet nemmancu unu petzu 'e bistire in grassia 'e Deus. Est fintzas una brigonza. Una brigonza ses tue! Fin'a meda si l'an apiu vòlfiu. E tando juve bos lu vois, vida bos agradano cussos chi 'achen sa merda pilarda. Nara, bene ca su limbuda l'apo pesau. Abarrat che torrat babbu tuo. Che balli s'anca. Ma ananca de s'umu. Intesa l'as, non duet tostare. Si nd'at a essire si te l'est solande in conca custu Cussu fuddaos. A l'est torrau prima su 'izu imbriaga e tando Rossani. E tando ite b'at capitau? Ite no b'at capitau tando? Elena intanto nella sua camera dà sfogo alla propria amarezza. Scusate. Cada die sa matessi batzina, una mina bos ponzan! Peso che pulo su locus, chi at a mandiare pro sos sennores e poi no sun mai cuntentos. Ma ite vida est custa? E poi mi cheren fintzas buscare su maridu, na est riccu. Ma ite si pessan, su dinare est totu, poveretti! Eo vozo viere, viazare, connoschere su mundu, non mi che ojuvare, aere 'izos, pulire de su manzanu a su sero. E poi si creden vintras a vivere, remorghere a bivere, ma a ponebos a morte. Mi raccontano la storia. Dunque, a casa di Giovanni Cruspisi passò a fare visita Pasca, eh? Vicente! Ehi, olà! E Maria! Che sia prego, ma se die! Maria, Oddio, mare mea e suoro, ruvesse si non novas, rivolandi vidi e manna in die. E io ragazzi, uno di mano sa terapeius. Ma adesso per sua salute non mi devo lamentare. È un fare Giovanni, non veste. Io, su pau bene, custa ordian me sta Esta sea oro, ma sarte il muoio quasi tocchi. Voi amore mio non si lo sapere, Sezes. Marito Orgasi fa da Atana. A tenersi che ora mettere solo a mesa. E lei te? Aveva soldati Bussano alla porta. Ai Maria! Ma sia prego, olà! Bussa. Sì, ma ne voi senza, se die. Sono è da sud, gioie. Impariamo mi dai a de malu. I pare a io sono spavinetta. Un incatrazzo io pare a me sola un arrisù. Ma de attero. E voi sommi te fariese. E non andiamo, so se no. E voi, se mi prego che uzese. Eh, che io pintesu dottore. Però che pintesu zarra. A panara esta a chi impone sa che rimandare. Narai, ma di cosa sono le gambe? Lupo naranda, o mare Vicenta, a marito Orgasi fa da Atana. Balle a vero, e casino è serere. Ma pare che pintesu un andamento violinesa. E cosa le scapitava? Il voglio, oh, ma tutto caso, che scolliese. Non sanno arricchire in borsa se non so solo.